okutongoza okwombeka nyaruja aha mbuga nkuru za district ya Sheema kworekirwe ngu nibetenga biliyoni 4 n'omushobyo kandi kwebembirwe Commissioner Emmanuel ojwekire Minister wa Local Government Raphael Magezi. Thank you very much. Omukoro ogu gwihikirwa habebembezi korwa omuri Bushenyi Mpango chairman wa district ya Sheema bashabira okumukwasa hamwe na government okufayo munongo kubaha sente. Iri the Bible nibagira nkore bano wenda kwombeka omunara oyete batahi bawe bakutwere bagumise mu mwombeke batarireba omunara gwagwaho bakatekateka ngo kabogizire ki oyepangire. So okukwetaha no kushinja ngu at least eibare niwaza kutaho ligumeri kwijuske ngo ine kuturondera sente kifuba dembe abasheni twana turiyoni twisha nituza kukutekera amazuru honorable minister turebe ngo twatunga sente ezo kwombeka nyaruju nituza kurobinga. After all abinchi tujya budget committee, so twatarisa na ministry ya local government na other entities nicho kurebera ngu esente yonera kwata hashema na neza municipality na ezindi nitwisha kumaking sure ngu twazwambisho twagazora twatunga esente eziramadirize ekizimbe kitu kandi trust us, we shall do it. Nyenda bagezi banje bakimanye n'abantu bashema ntwiza kukosa buri nushu ngo kweri and the quality of work will be supervised fully tarebe kuzana ito to serious by the way ndebe tukora hano mushema tibyakuyiya. Commissioner ojwekire Minister Tangire ahabwa politics ziryo muri Sheema. Hadidi o hano ni manyam ya na acting ko hakaza wa maranke myaka mukaga abakitinga ile za professional zone sona yebuza haine byona abantu bari mu project promoting politics no shangwe abantu bakwengeza abandi mu gutakayena ngo abe bamukuze mrekata hitoronda bitu Jora binigambira RDC kire obuya yana namyanti kamba gambire ati ukawaruga kuri ukimanya nata Sheema so mbweno deke twantugamba kitagata kigambe hutwena ebiswa yiye muri byebi. Gashakwa Sheikh Abdulatif.